daaih zoih oc, baav zienh oc, zienh, zienh, yietc zuonh oc, maanc zienh oc, zienh, zoih yaac gaav saauv saanh baac seix, zienh yie hnoi guaih oc, lungh mienh oc, benx hnoi guaih zienh yie gaav saanh meih ndau, zuonx zoux yaac siang seng oc, zorng zeiv yoc, meih hiuv meih guaih zoih ndeic nyungc ndau, zienh buonv sic daaih sou oc, zungv buonv oc, saaux duqv doix jienv mienh meih weic ndau, buonv hnamv haaix nyungc gorngv fingx zueiz aac, lorz duqv gaav ziqc siang oc, longc deix duqv wangc seng daaih duqv duqv seng, laanh mienh zorqv longc wangc hnyouv gauh sienx sic, mbuo leiz gorngv seng daaih duqv gorngv zuqc haaix oc, singx hungh mengh maac, yaac seng zoh meiv yaac buonv saanh yaac, zienh mbuo yaac heuc faaux yaac oc, lorz mbuo yietv lorngh naaic ceng, lengc meih saanh daaih doqc lengh sic lengh fuqv duqv daaih mienh zuoqc zorqv mienh aqv, mangc mienh seng ziqc zorqv mienh oc. buonc heng dingx wuov o, fingx ciem o, baaux daaih saam meih nqoi duqv diuh o, yungh nduov duqv mborqv weic saam jaax-ziqv o, daaih liuz sien fuqv gaengh ndaanx duqv diuh daav zaqc longc buonv, suonc ndaauv duqv diuh o, suonc gengh aac, lungh mienh yiemc gaangh haaix suiv gorngv waac zanc tongx, zenc ziuh suiv ziuh ndaangc zengh muoc zengh duqv liouh, ndaamv liouh o, faah ndaangc nor, yaac se ndaamv guonc nor, tengx ndaamv lienh nor, dorngx, ninh laangc faanv ndaangc guonc tengx mbeix lienh ndorngx ndingh nor, liouh, ndaamv liouh faah ndaangc guonc tengx lienh ndorngx ndingh meih i dengv ciem o, ndaauv huv, yiem aac, buatc aac, buatc, meih laangc faanv ndaangc yiem lungh zaangv dingv yiem, yiem saah guei yiem sien zungh beih ndaangc yiem lorz yiem jangv jouh naanc, jouh nyeic jouh hei jouh waaic jouh dienh, jouh zeiv jouh daauh fong songv orn kuv lungh ziangh liuz ceng corc nzoih nzoih, mengh mengh zorng faanh loz laangc, yie se ceng dongh dongh buo naaiv mienh, yie seng lorz naaiv o dongh weic ndaauv, yie jienv hingv naaiv guanh gueix dorngx, zoux deix o sorng dorngx. Mienh hnoi waac guaix saah, mienh haaix guaix saah naaiv duqv baav nor, ziex mouc gorx suv guaix zaux faam faam. Daaih nziex gorx yietv saah naaiv duonx daaih se, ih sic caa jangx gorx caa muonc dengc. Naaiv maaih saam gorx jaa jun zueiz, maaih saam jaa zienh lorz zueiz, yie mbuo jaa jiex ziouv. Naaiv maaih zienh fei si diemv kamx, laaix hnangv zorc zienh mengh daic jiex. Mienh zienh douh siangx, mienh waac jaa ziv njuonx heuc, njuonx heuc. Naaiv maaih jaa ziv njuonx heuc, njuonx gaaih njuonx lih, saan fei saan njaaux njaaux laaih. Naaiv maaih sinx fei sinx dimv duqv sung, ninh ziv nyanc njaaux sung siouv buonc heuc. Naaiv maaih ninh fei jiex buonc yangh fei zinh. Haih longc waac jaa zinh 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 sic, duqv sung daauh zaaix saan sin daaix daaux, mienh waac nzuonx zienh douh siangx jaa ziv njuonx heuc, bungx njuonx heuc. Naaiv maaih jaa ziv njuonx heuc, njuonx jaiv njuonx sei njuonx heuc, njuonx gaaih njuonx lih. Haih, zeuh sic zieqv jaa zienh, saeng zoix yangh gen sic siangx suv qiex bungx mingh cin linh cin zorqv, se tien dingx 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 siang zinh jaa ziv njuonx heuc, bungx njuonx. Naaiv meih yaac se naaiv donx sux zieqv jaa sin yaac se yangh saeng zoix yangh gen sic siangx suv qiex bungx mingh cin linh cin zorqv, yaac se tien tangh cuv dingx siang sin jin njiec cin si uv su daauh zaaix, saan cin daaix daaux mienv cien touh siangx sic zienx mienh waac jaa ziv njuonx heuc bungx njuonx heuc. Naaiv meih jaa ziv njuonx heuc njuonx gaaih njuonx lih, saan fei saan jaax hnyaax laaih. Naaiv meih yinh fei jiex duonx yangh fei zi luqc. Naaiv meih yangh jaux caux siouv fen heuc sinx jaux sinx linv uv su yinh i yinh fei jiex duonx yangh fei zi luqc. Fei sinx linv, fei sinx linv yangh fei zi luqc, siouv fen. Naaiv meih liouh liouh se naaiv yangh fei jaux. Naaiv meih taux ziux saan siang jaa ziv. Tien tangh duqv dingx siang sin. Daaih meih leiz jangx bun ziex yaac ziex baengh guaax yaac ziex ziex jangx bun ziex nyinh ziex baengh jangx laaih. Daaih meih singx yaac jaux zuonx. Daaih meih yaac se tangh zuonx yangh bei zingh nzuqc corc ziouv fun youh, corc ziouv fun liuh, yangh bei corc ziouv fun youh, in bei zingh zuonx yangh bei zingh nzuqc jiex bei. Daaih meih in bei jiex zuonx. Daaih meih sinx bei sinx linh tangh gorngv ziouv san ziangh fun jaa qiex daaih jaux naaiv gorngv daaih. In bei jiex zuonx ziouv fun youh. Daaih meih jaa si yuonx youh, yuonx youh. Bei jiex zuonx yangh bei zingh nzuqc yangh bei yangh jaax laaih. Daaih bei. Yaac juoqv yaac jorqc youh touh youh kouv youh mienz. Cingx daaih weih ndaauh nzuonx joux mungc, se gapv duqv benx lorqc daav weih ndaauh nzuonx, jorqc njaaux weih ndaauh nzuonx, fongc ndaauh zaamv ndaauh fongc zuoqv zaamv zuoqv, weih zaamv ngorc Zienh nyei zienh se ih daaih naaiv nyic daauh zaamv duonx naaiv huaax tin torngv mengh muoc daaih jong saah hiaang lingh, ziec se duqv ziec se naaiv. Daaih muoz liemh liemh zoux zengc ginx gorngv suiv yaac njaaux zoux zengx mengh naaiv nor biaa mengh yaac se ndongc nzengc hungh daaih yiem yangh daaih ziex linh nyic buonc. Daaih mueiz yaac se nyutc daaih guv jong ziex linh nyic buonc. Daaih mueiz yaac se naaiv yaac se bienh bung deic ziouv guinh maaih singx maaih mienh ziex linh nyic buonc maaih tin. Daaih mueiz nor biaa mengh ndongc nzengc yiem yangh daaih ziex yaac se daaih mengh zengc ginx ziex linh nyic buonc cuotv ndongc. Daaih mueiz yaac se naaiv bienh bung deic ziouv guinh mienh ziex linh nyic buonc cuotv ndongc daaih gaeqv koiv-cing yaac se bienh zouv ginx ndongc ziex linh nyic buonc. Daaih mueiz daaih muoz liemh liemh zoux zengc ginx gorngv Liouh leih faanh cor ceix daaih hmz sai dorngh mengh ziangx benx nyungc daaih bun jiex diex faanh cor yietv. Yaac se hoz hnoi ih daaih mbatc nqaapv yietv diuh. Yaac se ziepc faam mingh qaqv sic gapv benx yietv diuh. Se naaiv mbatc nqaapv faanh cor yietv, sic zuqv weih ndaauh siouc gapv duqv benx daav weih ndaauh nzuonx. Daaih mueiz jaa leiz zienh mengh zuangx sai yiem yangh sai diex. Yaac se zuqc zong hiaang huov faam cing daic dongh ziex linv nyic buonc. Yaac se bienh bung deic ziex nyienh ziex linv nyic buonc. Yaac se zuqc jeiv koiv tin bienh zouv singx bung. Yaac se haaix jeiv yaac se yungz zoih yungz horc wuov jeiv zienh mengh mienh maanh jaa ziex linv nyic buonc naaiv faanh cor yietv jangx njaaux. Yaac se hoz hnoi gapv duqv benx weih ndaauh siouc gapv duqv benx daav weih ndaauh nzuonx jienh yietv jienh se ih daaih daauh zaapv nzuonx dongh duqv se jaa weic fin souv kuv jaa fin cin ninh ziepc faam mingh jaa sin cin ninh mangc daav ziv yaac se yaauv ciangh yaauv duonv. Daav mueiz jaa ziv yaauv hungh yaauv baac. Daav mueiz jaa ziv yaac se yaauv ciangh yaauv hungh. Yaac se naaiv yaac se jaa leiz zienh mengh. Leiz yaac se zienh gueiv dorngh mengh daaih guv jong daauh yaac se zaamv hungh. Se naaiv mbaeqv yaac se ciem gong yaac se ciem ndongc ciem gong yietv. Yaac se faanh cor yietv, nqaapv yietv, ndiouh yietv, nzangc yietv, nzengc jiem yietv, ih daaih daauh zaamv duonx. Daav mueiz jaa leiz zienh mengh yiem yangh zuangx sai yiem yangh mengh daaih guv jong mienh mienh maaih fongc daaih mengh zengc ginx ziex linv nyic buonc faam cing jaa weic fin souv kuv jaa sin Daaih mueiz cin linh yaac se 13 mingh ciang sin jienh yietv dorng mengh nyutc daaih fu jong yaac se dunx ndutv nzung hnoi cin yaac se yaac njaaux weih daaih nzuonx mbuo gapv duqv benx yaac se yietv dingh ciem gong yietv gorx ciem yietv sorng sin duqv weih daaih nzuonx ziouc mbuo gapv duqv benx daaih daav weih daaih nzuonx yaac se jienh yietv betv zoix wuonh toi zuov haaix jienh yietv dorng mengh nyutc daaih fu jong dunx ndutv cin linh daaih daav weih daaih fu se nzuonx mietc njang fingx huaax duqv duqv nov. Daaih mueiz yaac se daaih muoqc. Yaac liemh yaac se zoux zengx ginx dorngh suiv yaac yaauh yaac se zoux zengx mengh. Mbuo yaac se daaih jaan nyei mienh maaih zuqc fingx fingx maaih mengh jienh yietv jienh se ih daaih naaiv yaac se dunx yietv norm duqv ndongh yaac jaax caux ziouv bun zengx jaax caux ziouv bun leih. Daaih mueiz jaa leiz zienh mengh youh buo mengh ndongh nziv yiem yaangh daaih diex, yietv dorngh faam cing daaih doqc zuqc zong hiaangx wuov se naaiv yaac se mienh mienh maaih ziex nitv nyic funx daaih ndongc zorqv zengx mengh siouc zorqv zengx ginx. Yaac se naaiv daaih mienh zoux zengx ginx dorngh suiv yaac yaauh zoux zengx mengh nyutc daaih fu jong mienh mienh maaih zuqc fingx fingx maaih mengh dorngh mengh nyutc daaih fu jong dunx ndutv se biaa wuoc cin zouv kuv jaa-fin cin linh 13 mingh ciang sin jienh yietv ih daaih youh dorngh mengh nyutc daaih fu jong dunx ndutv zuqc maaih naaiv nyutc weic yaac se fin zouv naaiv leiz bieqc se fih ziev jaa-fin dongh cor ih daaih saeng doix yangh gen zuqc ganh langh yaac se douv zong baac zingx ndaauh maaih ziec sai gorngv jaax dunx ndutv tong hnoi mv duqv dorh nzuonx zaeqv jiepc naamh bun zoux se zeiv-fun naamh nyouz yaac se sic hung jaa muonh daaih yiem jaax zipv jiex. Daaih mbuo yaac se jaa leiz zienh mengh nyieqc leiz zienh gueiv mienh mienh daaih jaa maaih buonc singx singx maaih mengh zipv maaih duqv ndongh. Mbuo nyic dauh samv buonc duqv gunv. Zaah nyienh zingh jitv ziouv nyienh baengh orn cin ninh maanc hoic mongc dong mv ginx daav guaax mv zuqc nqox. Daaih mueiz bienh bung deic ziouv bienh nyienh ndau se ziec se ziex linv nyic funx duqv nzunv. Yaac se daaih zorqv zengx mengh ziouc zorqv zengx ginx, yaac se daaih jaiv koiv ninh njiec. Mbaeqc sic gorx hnaangx gorngv mbeix nzuonx mbaamh guaix zengx. Jienv sic jienv nyatv mbeix hnaangx gorngv buv nziec saanh yaac se siouv guaix mbeix baav lauh ndengc. Hlo ndaaih sic buv hnaangx gorngv mbeix hnaangx gorngv doz aqv huov nzengc. Mbeix nziec saanh siouv guaix mbeix aqv gorngv miev zengx. Yaac se tien sic jienv nyatv hnaangx gorngv buv nziec saanh orqc guaix gorx hnaangx zengx. Hlo ndaaih luv buv hnaangx gorngv doz aqv tien ndorqc nziec saanh siouv guaix laapv liangh horngc. Mbeix tien sic jienv nyatv mbeix paanh hnaangx gorngv buv nziec saanh orqc guaix mbeix siangx tien ndorngc. Hlo ndaaih catv buv hnaangx gorngv mbeix doz aqv guaix aeqv bienh. Mbeix paanh catv mbeix nziec sic zien gueiv tien. Tien sic jienv nyatv paanh duonx ndiouv nziec saanh yaac se orqc guaix baav doz bienh. Hlo ngorc hiv dongh faam daaih yietv faanh, dongh faam mbaamh guaix mbeix, mbeix zaux muc ndengc hiv faanh faanh. Ninh yaac baav aqv tuix aqv se baav aqv saauc ziux zuqc hiv o, laaix doz zaamv cuqv baav lauh gorn. Hlo ngorc hiv naamh faang daaih yietv faanh, naamh faang yaac se mbeix jienv lienh ziux zuqc gorx hnaangx hoic. Ninh yaac baav faang mbeix ga'sienh mbeix nyienh dingc huv o, se duonx, duonx ndaauh yaac se songx doz nyunv waangc nzienx. Hlo ngorc hiv sic faang mbeix daaih yietv faanh, sic faang qienh lienh ziux zuqc baav weih ndaanx. Ninh yaac baav tuix mbeix ga'sienh huv o, se zaamv ndaauh se gaih songx doz tien ndorngc. Hlo ngorc hiv baav faang daaih yietv faanh, yaac se gorngv winh jaa ciangh guaix mbeix duonx zongh youz. Ninh yaac baav saauc ziux zuqc guaix o, zaamv ndaauh yaac se gaih songx se paanh catv dongh faang mbeix qienh lienh guaix. Paanh catv gorngv naamh faang qienh lienh saanx, paanh catv mbeix sic faang qienh lienh guaix. Paax caav baav faang cien lienz saanx, paax caav zongx yaangh cien lienz guaix, paax caav zongx yaangh mv faang cien lienz ziouc zuqc saanx. Mbeix jiem nyietv mbeix tien sic mbeix paanx dingc aqv dangh oc, se aqv liangh jaax gorx caeqv siuv oc gorx faanx leiz. Yaac se ga'sienh mbeix yaac gueic nzuonx ga'sienh lux, ziouc zuqc mbeix ciangh saanx nziex guaix mbeix orqc, ciangh saanx nziex guaix mbeix gorx gueic ndaanx. Mbeix jiem nyietv mbeix tien sic mbeix aqv, se lauh paanx aqv duonx caeqv duonx oc, se aqv ndiouv caanv gorx ga'sienh gorx leiz guaix muonc. Mbeix ndiouv caanv ga'sienh leiz guaix orn oc, ndiouv caanv mbeix cien lienz leiz guaix muonc. Cien aqv cien winh mbeix maanc siouh duqv jitv dunx aqv liuz oc, se winh jaa jiem nyietv mbeix dengv faanx leiz. Mbeix nyangx kaux nyunc wangc se aqv dorngh tien aqv faanx, nyunc daaih guv jongc zoux zengc jinx oc, ndiouv caanv mbeix cie nienh se maanc doix mbeix, ndiouv caanv cie nienh maanc doix nziex guaix saanx. Yaac se ziouc zuqc cien lienh se maanc doix yaac faanx lic. Mbeix duonx liouc cien nienh yaac se weic ngorc guaix, duonx liouc maanc nienh weic ngorc saanx. Cien nienh yaac se winh jaa jiem nyietv dunx oc, maanc fuix mbeix winh jaa jiem nyietv leiz. Mbeix jiem doh yaac se jiem sic mbeix nziec sic zaamv aqv daav guaix jiem. Mbeix doh sic mbeix tien sic zaamv nzunc doh, tien sic yaac se jiem nyietv noic fuqv aqv duqv oc, yietv aqv doh gorx liangx saaux mbeix dunx zongh youz. Mbeix cin aqv ninh maanc doix mbeix jitv dunx liuz oc, se aqv maanc aqv jaax gorx caeqv siuv mbeix zaux faanx feix. Yaac se nyangx kaux nyunc wangc weic zengx jinx dorngh tien nor, dorngh tien gorx porv nzunc mbeix zeiv muh. Yietv nzoih yaac se yietv zeiz jienv mienv yaac se ih daaih yaac se yietv nzoih yietv zeiz jienv. Nyei se gorngv nyei faanx faanx, song lorngh caqv laanh, se gorngv song lorngh yaac naaic caqv wuov oc, se gorngv song nyei gorngv saanx guanh. Se gorngv mengh gorngv hiuv youz, se mengh gorngv hiuv Gong si gorx si fangx bouc dingx, si fangx bouc maa zuqc tien maanc. Gaaix siangx mbeih zaamv maa diec ngorc, nziex zinh, diex laangh se jin njiec, jin njiec morc hinc jaang, youc paav nuqc guei ngaanv dongh zuangx mbeih. Ngaanv zongh zuangx, diex laangh jin njiec morc hinc, nuqc guei ngaanv zongh zuangx, daav guei taux ngorc uv su jaang hiaaz su, siaauv guei taux ngorc uv su faaux hiaaz maangc. Mv haiz la'hienh hnangv ndau. Cuqv si yaac se hotv catv, si yaac se hotv catv. Hotv catv yaac se uv siang cin waangc, hotv catv yaac se uv jauv yaac se cin siang. Hotv catv yaac se faah dangx weic sien mauh se jaa-fin, weic fin jaa-fin se saeng jaa-gen se zeiz. Yaac se naaiv mbaeqv 56 fuix, yaac se oix daaih, yaac se zuqc sic hotv catv, guoqv sic hotv catv, maaic guei yaac se nzuonx dongh corc oix yangh gen ndau maaih daaih maaih ziec sai gorngv qiemx, ziec sai gorngv taux daaih gangh. Jiem nyetv ih zanc yie mbuo hmz sai yaac se ziux mueic yaac se siouc zei, mengh tien siouc zoux mengh tien yaac se ziux sorng hotv catv, guoqv sic hotv catv. Guoqv sic yaac se hotv catv, hotv catv yaac se uv siang cin waangc, hotv catv yaac se uv siang cin siangx. Hotv catv yiem sing yangh aengv yiem qiex yangh nqoi yiem muonc, hotv catv naaiv yaac se deix se faatv orn yaac se cai zong yaac se naaiv yangh sic ziqv jaa buonc baac zanc nyic buonc bun jouh bun louc, hotv catv yaac se naaiv deix se faatv siangx. Yaac se ziangv gorx zinh nyienh se faatv siangx, yaac se yangh sic ziqv, yaac se jaa buonc baac liuh, yaac se daaih zaangc, yaac se naaiv yaac se oix daaih bun jouh bun louc, yaac se hotv catv naaiv yaac se deix se yaac se faatv nyienc cai zong, yaac se leih sic ziqv, yaac se jaa buonc baac liuh daaih zaangc. Yietc jiex, sen yaauc duonv suv yaauc heuc, sen sen suv suv menh youh cong. Faix nguon ndiangx tiqv nernh youv faanh yinh zorqv bouc pouh. Yaev youv saan sic zaeqv suv, yaev youv suv sic zaeqv maangh, yaev youv haih toi lorqc div se, haih toi lorqc div, yaev youv zaangc zueiz lih niangh, buonv guv jinx jinx nyiepv bouc zueiz, yaev gueix tuangx, yaev gueix waangc kuv qiex bouc. Jiex jiepv m'si zongc nzienh yaac se nzienh saah zongc maa maa. Yaac se zoux ziouv, yaac se jaiv uix nyieqc uix torngx uix, yongx hoz sin naamh buonv sin daaih zaangc, yaac se jaiv uix nyieqc uix naamh sin. Lungh linh nzoih maa 2220 buonc, 2260 buonc, i cie yaac se 2036 buonc, yiem yangh daaih doqc haaix jangx doqc maaih sien maengc daaih jienv, cunx hiv daaih yienv yiem yangh daaih hoic naamh muonc, sienx siangx baav hoic sic muonc, sienx siangx baav hoic baav muonc, sienx siangx daav hoiz, dongh yaangh mv muonc jienv siangx sienx siangx weic mengh jitv nzic horc sic hnyouv sic jitv sic ngaanc nziaanc, longc lienc nzoih maa baav ciev baav ndiouh yietc baav nyic baav faanv, yietc baav baav zaav zaav luc faanv, suqv sic sienx siangx buonv sic sienx siangx tien ndorngh lingh mueiz leiz. Orv, yaac se zaangc buonc yaac se sienx siangx, ngauh gorqv yaac se sienx siangx, jiem do yaac se sienx siangx. Oix daaih sienx siangx yaac se weic mengh jitv nzic yaac se siemv kuv laah nzueic ngaanc nzienh siangx seix nyungc daaih duqv jongc waac yietv maaih gong-zoh mienh mienh maaih suqv sic yaac se sienx siangx, buonv sic yaac se sienx siangx. Benx gaax youh muc maanc ciangx, nyouc yaauz saan zaauv yietv caanv nyienx siangx ceng, ngauh gorx waanc waanc gengh ndongc waangc. O, baaix liouc yietv bien lauz yietv bien, o, nyei sic naamh zongc jouh tienx, sic naamh jouh tien tien bien eng, sic naamh jouh div div bengh lengh, sic naamh jouh tien baav duonx jouh tien luc. O, ciex benx gaax youh muc maanc cienx, nyouc yaauz saan zaauv liaac nyei nyienx siangx ceng, o, ngauh gorx waanc waanc gengh ndongc waangc. Baaix liouc dongh naamh baaix saaix baav, baaix liouc saaix baav baaix dongh naamh, dongh naamh saaix baav lorngh baaix nyiemv, mbeix leiz beic zeiv beic lorngh jiem baaix nyiemv, haav wuonh toix nzuonx weic ndaauv weic maaz bangc daav yienv ndongc gaax zic, jiem nyienx jiem sic ziouc se faaux luc ciangv yaac se ziouc loix yuonx muonh jiex liouc, ziouc se sic muv yuonx muonc mv sic cueiv buv haav wuonh toix nzuonx weic ndaauv. O, yaac se mengh gorx. Wuov zong naaiv. Yaac se yaac kaaix hiuv zuqc zorqv maa dienv beng weih naaiv orn zuqc lorqc maa yaac se, se gauh lamh yietc ziex Dienv nzoih yaac se baengh ndaauh yietc baav nyic saauc faanx, luoqc saauc saang saangx, nyic saauc siqv faanx, bengh ndaauh fuqv siangx jiem ei longc faanx ndaix ziqc horc forng caeqv jaiv mengh si yietc juang i zingx yietv maa i orn. Yiem yangh si huv dienv nzoih catv saangc, faanx bengh ndaauh dienv nzoih catv saangc, faanx yietc ziangx fuqv siangx siangx yuonh ziqc buonv jienv fong liqc jienv fuqv liqc ndaauh zuqc si yaac se hnamv jienv. Buo si haah hauz catv muonh yietv diuh yaac se daaih luc ndorngh ndorngh se fei mienh zauv naaic yaac se taux yaac se jangx sieqv hnyangx naamh hnyangx ni. Zauv baeng yaac se zauv ziangx yaac se naaiv saeng yietv qiqv jien ndoh ciang saeng nyeic hoic ndaanh yietv siau yietv mbuonx ndoh ciang. Yaac se yietv mienh i liuz yaac se saeng faam ziepc yietv hinc zong faam nzaanv longc daaih hiuv duqv yaac se naaiv hiuv duqv zorqv maanc dienv beng weih ndaanh orn duqv maanc ndiv ziqc ziuh yuonh. Yietv mienh i liuz yaac se sic naamh haih se taux hiaangx nzuonx se taux hov haih mingh cing nzuqc ziepc goiv haih nzuonx ziqc zuqv yuonh muoc dieh sin. Haih mingh yaac se baac gaamv yaac se nyiex zoi haih nzuonx baac gaamv daaih naanc, haih mingh cing cing haih nzuonx laanh laangc faam ziu.